হৈছে আৰু। ওচৰলৈ যাওঁ, ওলাই, ওচৰলৈ যাওঁ, ওচৰ। লগে। হ'লে, হ'লে, ৰিকাবা, সেইটো কাটি দে। সেইটো কাটি দে, সেইটো। অ, এইবিলাক কাটি দে। এইটো ঘূৰ, ঘূৰ, অ, লাহে। Alam abang lason lo, asar bura abang ke auto si chore chojal he gaonbura amonit ke. Tame hala Phairing bojar pu, hala Mongolbar bojar hadu. Tak Dimapur arlo si do. Han chuthondun amatsi laso passenger si adap pen dunbom pu ya le. Karjulong ke amatsi lapu riri lo anke nithom phli, pini an ke niphli lo. Ansi pini abang ke rong kep ni amonit chelang si bang pharo photrok amonit kelong si pini dak ketheklong lo. Alam abang ke. Te non abang ke koson suspect abang ke murder ke alam ma? Murder mane lake auto kithi ponsi, thengkang bop ne, lasonsi war kangthit lo. Oh. Non alang methang hem pen dak an ko-an kachulo do na? Dak an abang ke, ini ke kilometer 12 bak, 10 bak asong bong si de. Kithilot abangphu amen, lapen kadokave ahem asor, ba osomar bang an doma? Kithilot abangphu amen ke Borsing Engleng pulo, dak Engleng arong gaonbura amat lo hedi. Ya, asopi dom bang pho do, osa bang pho lo. Ke asopo inut. Amun pita dolo he. Nanglitum la komantu pensi kiridun kecheng lo la? Nelitum ke mane first ke Mongolbar ajo ke vangvedetlo, aso osa ahem si doibom pu amatsi riridetlo he. Anke aphi abang pupu phone chikurilo, Budbar adap an ke nangleledet amatsi. Phone chikuri lap ta nahok ta ave, Diphu Bethe adon arap an ta ave pu ya le. Amatsi anke chikuri chikuri amat aphi ke chehang lap lo, kadokave aphan ta. Chehang lap pen anke non ke kiridun an avelo, ya ta thekthelo. Pu amatsi ridunlo, ya ke ram ajo Bethe ta tedunlo, pupu komat passenger alongsi dun ma kopi ma pu ribom tarlibomsi. Halaso passenger aphan inut inut karjusi, laso passenger along lelo. Amatsi anke hala abangsi min ke auto kepon abang binar lo. Amat laso amonit abang ke tovar beng beng kajui. Hala abang arloso ma pinso lo? Hala ke pinso Kachari amonit. Lasi pini bhara ipon?